Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wen-uqmeɣ la feuilletine, tin i s ad tgarniḍ yes les gâteaux, ad tuqmeḍ sufella, sdaxel. Ad wen-d-iniɣ isufra ad theggim, maca aṭas ad teḥwiǧem. Teḥwiǧem daki 50 gram pudi, ad tessefsim. Teḥwiǧem daki 50 gram n imelli n tmellalt. Daki 50 gram sucre glace, wahi sucre vanillé. 50 gram daɣen n lfarina. Yakk kul 50 gram. Win ur nesɛi ara lmizan i wakken ad iqis akkaki, ad yeddem imelli n tmellalt, axaṭer daki atan yiwen d nnefs. Ad tserseḍ akka di lkas, ad tqisseḍ ɣer-s, akken ad tuqmeḍ udi, sskeṛ, kullec. Ok, sucre glace. Ad tt-yeffeɣ daki sskeṛ-agi, sucre glace. Wahi sucre vanille. La vanille. Ad s-d-rnuɣ lfarina. Ad rwiɣ kullec fin n ubrid. Ad d-rnuɣ daɣen imelli n tmellalt-agi. Qmeɣ-d deg-s daki yiwen d nnefs, mxallafent tmellalin. Bon, s lmizan 50 grammes. Ad tuqmem kullec 50. Voilà. Atan tura ad teddmem un papier cuisson. Ad txamrem akka cwiṭ. Ad tesselḥum yakk akka. Ilaq ad d-yas rqiqet. C'est pour ça d'ailleurs isem-is feuilletine. U yerna la tettak aṭas, une grande quantité ad tefk. Atan amek ad tuqmem tura. Ilaq ad yili d arqaq, une couche fine. Tura aql-i ceɛleɣ le four. Ad t-skecmeɣ, ad yeww. Mbeɛd ad uɣaleɣ. Atan tura kkseɣ-tt-id, teshel i tiwwit, ur tettɛeṭṭil ara. Ad s-d-nexdem yakk akka. Atan. Voilà, atan. Ad tessefrurim kan akka cwiya kan. Teshel i usefruri. Mbeɛd ad tettuqimem i garniture n lgaṭuwat. Sufella kan. Atan. U yerna les mesures akka i wen-d-fkiɣ, ddeqs a wen-d-yeffɣen. Akka. Akka. Atan. Wala amek i d-teffeɣ tarqaqt. Voilà. Attan tura tewjed. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, parce qu'elle est réussie. Ɛerḍeɣ-tt plusieurs fois. Xedmeɣ yes lgaṭu. Donc, ma teɛǧeb-iken la vidéo, xedmet-iyi j'aime, abonnez s aniwel n Sisi. Ma teɛǧeb-iken, bien sûr, serset-iyi des commentaires ukessar, ma yella acu tebɣam. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.